Видза оланныд! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян Александр Голосов. Александр Голосов талун ворсӧ, и зэв голосистӧй талун сылӧн гудӧк. Но висьтав, Александр, кытысь тэ локтін миян дорӧ? А ме вои Визинга сиктысь. Сэсся мый ещӧ колӧ висьтавнысӧ, кыдзи я, мый я, юасьӧ. Вот тэ локтін Визинга сиктысь, уджалан тэ ӧні клубйын, да? Да, районный дом культурыын. А важӧн ворсан гудӧкнас? Гудӧкнас ме ворса 6 арӧссянь. 6 арӧссянь? Да. А коді медводдзаӧн, кодкӧ гортад ворсіс, батьыд, мамыд? Некод эз. Абсолютно. Бать сторонасянь, батьлӧн вӧлӧма квайтӧн чоя-вокаыс, некод эз ворсӧ, мамлӧн 11-ӧн чоя-вокаыс, некод эз ворсӧ. А кыдзи ме заводиті ворснысӧ, сійӧ самый ыджыд вок, Иван. Армияысь вайис гудӧк, Калининградын служитӧма, вайис гудӧк, сійӧ меным подарок. Меным вӧлі 6 арӧс. Меным сійӧ шуӧ: «Шурик, — шуӧ, — ме тэныд вайи подарок, мед вӧлі велӧдчӧмыд ворсны». Да. А гудӧкыс ыджыд. Да, белорусскӧй вӧлі? Это белорусскӧй, немецкӧй гармошка. А, немецкӧй. Да, немецкӧй, да, да. Кыдзи мый тайӧс кутан олӧдлыны. А сэки жӧ ичӧт стулъясыд, ичӧт улӧсъясыд эз вӧвны. Я порог вылас пукси, сэсся меным пидзӧс вылӧ тайӧ гудӧктӧ пуктіс, менам юрыд даже оз тыдав. Кыдзи мый тайӧс ворсны кута. А сэсся вокъяс менам вӧлі ыджыдджык, довоеннӧй вокъясыс ставыс. А мый ыджыд вокъяс 32-й год, сэсся Геля вӧлі 36-й год и 38-й год Павел вӧлі. А ме послевоеннӧй. И кыдзи тэд висьтавнысӧ, кыдзи мый тайӧн кута войлайтчыны. Сэсся и мунісны найӧ уджъяс вылӧ, ме гортӧ ӧтнам кольччи, пуктісны гармошка, гудӧктӧ да. Ме ӧтик чуньӧн тадзи личкала, ӧтӧрас ог судз татчӧ, мӧдӧрас кырымӧд оз судз, ичӧт на, ог вермы ворснытӧ. Ӧтик чуньӧн тадзи. Сэсся рытнас Павел вокӧй локтіс, сійӧ уджаліс помощник сапожника Куспромын. Сэки сійӧ дивӧ, КБ-ясыд эз на вӧвны. Вежадӧрын уджаліс. Но-ко, Шурик, ме тэд кута сьывны, а тэ меным но-ко ворс. Семёновна первойӧн ворсіс. Ага. Семёновна, ме ӧтик чуньӧн раз, ме ӧтик чуньӧн татчӧ ӧтӧрӧ-мӧдӧрас личкала, а сійӧ сьылӧ. Сэсся ме бӧрдзи, оз артмы да бӧрдзи. Сэсся и, но, немтор, эн шогсьы, ставыс кутас артмыны, ми тэнӧ кутам каждӧй рыт мыйкалны, сьывны ме тэд кута, тэ кутан ме бӧрысь вӧтчыны. Но, мися, хорошо. Вот сідзи велалі ворснысӧ нежӧникӧн. Сэсся школаын нин велӧдчигӧн, наверно, четвёртӧй классын, Восьтісны Визингаас музыкальнӧй школа. Музыкальнӧй школаад мам шуӧ: мун музыкальнӧй школаӧ велӧдчыны, мед велӧдасны тэнӧ гудӧкнас ворсны. Ме музыкальнӧй школаад муні, меным сетісны тетрадь, но унаӧн сэні вӧліны витӧ-квать морт. Тетрадь сетісны, ручка, линейка, и тшӧктӧны вит линия рисуйтны. И кутшӧмкӧ скрипичнӧй ключьяс мӧдӧдчисны меным велӧдны. Куим лун ме школаад ветлі сэтчӧ, ме, мися, чаг, меным, ме думайті, велӧдны кутасны ворсны. А вӧлӧмкӧ, найӧ нотаяс кӧсйӧны мӧдӧдны, меным сійӧ юрад некыдзи оз пыр. Ме сійӧ дугді ветлынытӧ. Гортын гудӧктӧ босьта, медым не гинӧдчыны гортын, ывлаӧ спектакльтчӧ понӧ, коридорас пукся и не жӧ некӧн. Ӧтар кырымнас ворса, мӧдарнас ог вермы ворсны, оз сучкыр киыс. Сэсся мунысьясын ме вӧлі видзӧдӧ, мунӧны, видзӧдӧны пыр. Да мый шурикыс ывла вылас гинӧдчӧ ворсӧ. Вот сідзи велӧдчи ворсны ачым не жӧ некӧн ставсӧ. А сійӧ не гудӧкыс на выйым сійӧ? Абу, абу нин сійӧ, потому что квартирас кор мамӧй керкасӧ вузаліс, сійӧ керкаас кӧдӧсӧ, но сійӧ сэки нин вӧлі важ гудӧкыс. Сійӧ омӧль вӧлі, омӧль вӧлі, да. А армияӧдзыс сэсся 14 арӧсӧн батьӧй куліс, 14 арӧс седьмӧй классын велӧдчи. Сэсся и школатӧ ме сизим класс помалі и дугді велӧдчынытӧ. Муні нянь корсьны, велӧдчыны колӧ трактористӧ. Сэсся и МТС-ӧ муні слесаритны, бать куліс да. Мамӧй эськӧ вӧлі оз лэдз, сэсся рытъя школаӧ пыри велӧдчыныс. Рытъя школа, луннас уджалан, рытнас школаын велӧдчан. Сэсся локтіс кад, 15 арӧс локтіс, сэсся муні ме велӧдчыны, ӧні тэ кӧні олан, бать-мам, тэ тан, Пезмӧг посёлок. Ме сэні велӧдчи кык во трактористӧ. А сэки вӧлі сэтӧн этот, передвижной, да, сэтӧн тракторный пункт. Эз, эз, сійӧ, сэні вӧлі училище, ремесленнӧй училище номер 2. Да, ме сэні велӧдчи кык во, 62-й, 64-й годын. И сэні ми создайтім ВИА. Ме ворси сэки аккордеонӧн. Да. Потому что ни гудӧк, ни баян эз вӧв мыйкӧ эслӧн, ремесленнӧй училище. Куш аккордеонӧн мелик вӧлі. И ми, кор сі гудӧктӧ создавайтісны тані Сыктывкарын, миянӧс мӧдӧдісны фестиваль вылӧ, татчӧ Сыктывкарас. Вот сійӧ теплоход Новосибирскӧ Никарагуаӧ локтіг чӧжыс сійӧ, ми пыр сійӧ аккордеоннад да сійӧ ВИА-над тренируйтчим, ворсим. И ми босьтім по республике третье место. Сэки жӧ вӧлі ремесленнӧй училище, эз профтехучилище. Ага. Ремесленнӧй училище номер 1 вӧлі Затонын, а номер 2 вӧлі миян Пезмӧгын. Вот, а ми выступайтім парк, Кирова паркад сэні ӧні сійӧ Сковородка. Да, да, вот, Сковородка сэки эз вӧв, а сэні вӧлі танцплощадка, вот. Сэні ми выступайтім. Вот сэки создавайтісны сі гудӧктӧ. Вот, и сэсся сысянь трактористӧн велӧдчи, локті гортӧ, практика вылӧ, райпромкомбинатӧ трактортӧ сетісны, трелёвочнӧй трактор. Луннас вӧрын вӧр трелита, рытнас муна вӧлі клубӧ. Клубӧ вӧлі. Но вот сьылі миянлы, мый сэки сьылін, может, кутшӧмкӧ тіян выйым сэтшӧм сьыланкыв, коді. Сэтшӧм сьыланкыв, сійӧ сьыланкывъяссӧ ме ог нин тӧд, мый ме сьывлі. Но любӧй кутшӧмкӧ, кодӧс радейтанныд. Ой, тэ гудӧк, эзысь дона, ылі карса да куласа. Ой, тэ гудӧк, парма гора, парма да тулыса, гудӧк менам тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Вай жӧ петам ывла вылӧ, йӧктӧдам да и сьылӧдам. Вай жӧ ӧти мича нылӧс бара тэкӧд ылӧдам. Гудӧк менам тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Печка, тэкӧд сюрӧй, бордъясыд тэкӧд асыны мед. Вай жӧ гажӧдчам на бура, шытӧм ываджыкӧд сет, гудӧк венат пуласа, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Ой, тэ гудӧк эзысь дора, ылі карса да коласа. Ой, тэ гудӧк и Парма гора, гожӧма да тулыса, гудӧк менам тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Да, гудӧкыд тэнад зэв тай гора, зэв мича. Но вот висьтав, кытысь тэ татшӧм гудӧксӧ босьтін, ведь сійӧ ӧні сулалӧ кыдзкӧ, ну, 300, ну, 300 тысяч, ог вермы комиӧн висьтавны, но кыдзкӧ 300 тысяч гӧгӧр сійӧ сулалӧ. Делоыс вӧлі сідз вӧлі, колӧ. Миянӧс вӧлі, миян коллектив вӧлі, миян вӧлі коллектив, нёль мужик ми вӧлімӧ. Куим Александр, ӧти Валерик. И вӧлі миянӧс мӧдӧдӧны Польшаӧ на «Звуки Севера» фестиваль вылӧ. На, простӧй гудӧкыд эз вӧлі, сэсся ме Кировӧ муні, вот и тайӧ дедыслысь, всё-таки дедыслӧн вӧлі 83 арӧс. Вот сійӧ пырим сійӧ дед дорас, адрессӧ висьталісны миянлы по телефону. Сэки сотовӧй телефонъяс эз на вӧвны, а по домашнему телефону. Ми сійӧ дед дорас мунімӧ, койка вылас пуктӧма тайӧ гудӧкъяссӧ, вит гудӧк. Меным сійӧ шуӧ дедыс: «Кутшӧм тэныд кажитчӧ, сійӧ да и выберит, босьт». Ме сэсся сійӧ витнансӧ видлі ставсӧ, коді меным более-менее подходитӧ. Сэсся ме тайӧ гудӧксӧ босьті, вот, со 2000 годсянь миян тайӧ. Ворсӧ, да? Да, сьылӧ. Да. Уналаын нин ветліс, уна концерт петкӧдліс. Но в основном ме тайӧн, кыдз тэ висьталін, сьывнысӧ тайӧн кыдзкӧ сьӧкыдджык, но зато йӧктӧднысӧ. Он мудз ворснысӧ ни, кокниа ворсӧ полностью, потому что цельнопланочный. Но сідзсӧ сьӧкыд ачыс. Ну, сьӧкыд, но гора ворсӧ, да, да. Механикаыс ачыс бур, кыдз трактористӧн, да, висьталін. Но колӧ висьтавны, что мый тэ трактористӧн да велӧдчин. Вот важӧнсӧ висьталісны, кӧсъян кӧ лоны, мый сійӧ, вексӧ машинаын кабинаын ветлӧдчыны, пет да гӧтрась шофер сайӧ, да? Да. А если кӧсъян сьывны, йӧктыны гудӧк сайӧ, тэнад два в одном лоан, да? А мися трактористсяньыс ме, пока ме трактористас велӧдчи, ме велӧдчи шоферӧ. Да, шоферӧ. Вот сійӧ, шофералӧ ме уже 66-й годсянь. Вот ӧнія кадӧдз миян правоыс век на, не ӧтикысь менсьым сійӧс босьтлыны, и век на ӧтик правоӧн ветлӧдлан. Шуам, вежлалнысӧ унаӧн, водзті эз вежлалны, ӧні правотӧ каждый 10 во бӧрын вежӧны. Сійӧ миян век на, и пыр на эг на нарушитлы ни, юымысь эз ивлыны ни. Мед главнӧй оз босьтны. Да, да. А ми недыр мысти мунам реклама вылӧ, виччысьӧй миянӧс, пондам водзӧ сьывны тіянкӧд. Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев, да студияын миян Александр Голосов. Тьӧщаыд пӧ кӧдзыд мам сулӧмаӧсь важӧн, а ме сыкӧд лӧсяла олӧмӧн и гажӧн. Некор унатӧ ог ю, ачымӧс ог янӧд. Сы вӧсна и кыв оз шу некор меным паныд. А вот нылыс гӧтырӧй пӧдласьлытӧм вома, виддӧ менӧ ӧтарӧ Ёмаысь на ёна. Медым сылы кыськӧ пыр тырыс вайис сьӧмтӧ йӧзӧ петӧны пытоглысь, пасьтӧм пӧйкӧмтӧ. Рыт и асыв тільӧсин, тор и саняс воас, важӧн эськӧ юкси нин, мамыс понда кола, тӧдьыд мам да югыд сям, тешша менам сэтшӧм, но-ко, мам, тотчкысям, шондібантӧ сьылам, шондібанӧй олӧмӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, кытчӧ сійӧ кольӧма. Тешшаыд пӧ кӧдзыд мам, сулӧмаӧсь важӧн, а ме сыкӧд лӧсяла олӧмӧн и гажӧн. Зэв бур, кор чӧскыдкӧд лӧсялан да. А ну висьтав аслад тёщаыд йылысь, кутшӧм сійӧ. Тёща, тёща менам 8 тӧлысь гӧтрасьӧм лои да и кувсьыліс. Да. Да. Эз дыр тэкӧд. Эз, эз, эз дыр. Но тёща вӧлі бур вӧлі, бур вӧлі тёща. А гӧтыр вот. Гӧтыр йылысь песняыс тоже эм. Да, ну давай гӧтыр йылысь сразу и сьыв. Гӧтыр вылӧ видзӧда, сэтшӧм талун мича, гусян лалӧс личӧда, некыдзи оз лича. Кыскӧ, кыскӧ кутӧрлыны, топӧдлыны дінӧ, со и вӧлӧм шудлуныд сьӧлӧмдылӧ инӧ. Абу ӧмӧй тайӧ теш, абу сьӧлӧм кылӧм, ерӧма кань петӧм аслам гӧтыр вылӧ. Ыркӧдлан кӧ сьӧлӧмтӧ, вунӧдны тӧ дырӧ, гӧтрасьӧмлы вӧлӧм кӧ, ветымын во нин тырӧ. Миян татшӧм олӧмнад уна тӧрӧн казя, гӧтырыд и коланнас лёк гӧрӧдтӧ разяс. Абу ӧмӧй тайӧ теш, абу сьӧлӧм кылӧм, ерӧма кань петӧм аслам гӧтыр вылӧ. Пӧжасьӧма, пусьӧма, вайӧмӧ ён думысь, абу майбыр мудзӧма сэтшӧм югыд нюмысь. Сёрни сорӧн важ да важ, чай да мый да юи, босьтны кутіс гаж да гаж, водны сэсся шуи. Абу ӧмӧй тайӧ теш, абу сьӧлӧм кылӧм, ерӧма кань петӧм аслам гӧтыр вылӧ. Абу ӧмӧй тайӧ теш, абу сьӧлӧм кылӧм, ерӧма кань петӧм аслам гӧтыр вылӧ. Зэв бур сьыланкыв, а кытысь тэ тайӧ аддзин? Ме тӧ эг на кывлы. Тайӧ тэнад аслад? Абу. Абу. Ме гижны ог куж, нотаяс ог тӧд. Тайӧ кывъясыс Юшковлӧн, а сьылан ногыс Валерий Машкалёв, миян группаын коді ветлӧдлім, мужичӧйясыс сійӧ. Ага. Сылӧн тоже ни нота, ни немтор оз тӧд, но сійӧ кык песня ми даже Васильевлӧн тайӧс сьылім. И мый, кыдзи, босьтісны? Сійӧ кутшӧм сійӧ, сёрни абу сійӧ. Васильевлӧн сійӧ, сэні метръяс сэтшӧмӧсь, типа Миша Оверин, Петя Шучалин, Вот сэтшӧмъясыс сійӧ, да. А найӧкӧд кыдзи вензьыныс верман. Ме просто гармонист, абу композитор. Ме на... Не, тэ бура ворсан, сьылан, и особенно сійӧ тэ вылысяньыс, но ме, например, некор ог тадзи ог ворс. Да, да, это сэтчӧ прям зэв мича сійӧ переходыс, и ме эг кор кутшӧмкӧ аддза буртор, ме аслым тоже примеряйта. Потому что сійӧ кутшӧмкӧ коми ход, может быть, кутшӧмкӧ коми, тэ всё-таки сэтӧн чужин, олін, и миян коми гармонист этша нин колис. Да, да. Этша нин коді ворсӧ. Сэтшӧм ходыс, вот сійӧ основнойсӧ ме босьті тайӧс, кыдзи ме старайтча, мед басовӧй частьыс, ме и баянӧн, ме ӧткодь, ме баян, мый гармошка, ме ӧткодь сійӧ. Меным ворснысӧ. Ме как басовӧй сторона, ме чуньяс, ме татан, ме кыдзи тані, мый сэні ӧткодя уджала. Ну да, мед басовӧй партияыс эз вӧв застойнӧй, да, кутшӧмкӧ, а медым сійӧ развитие вӧлі. Коді тані оз тырмы, да, да, да. А нӧшта кӧсъя, вот тэ висьталін, что тэ ветлін Заволокинъяс дорӧ, да? Унаысь нин даже, Геннадий Заволокин дорӧ. Да, да. Но висьталісны, мый вот сылӧн вӧлі нимлун, буквально неделя сайын. Да. Вӧлі нимлун. И вот кӧсйи буявны, вот сійӧ кутшӧм вӧлі, бур мортӧн, а то унаысь висьталӧны, что вот сійӧ кутшӧмкӧ вӧлі груб, пинясьыс сэки. Но пинясь нин эз пинясь, но кыдз тэ коминас сійӧс кыдзи висьталны, сійӧ асьсӧ вылӧ пуктіс, вылӧ пуктіс. Миянӧс, миян простӧй морттӧ, коді вот ме, мыйкӧ сьылан ногсӧ тӧдӧ, нотаяссӧ ог тӧдӧ, сійӧ оз ёнасӧ. Но сійӧ жӧ миян Визинга локыліс, и тані Выльгортын ме сыкӧд встречайтчылім, и ме Визингаын ме сылы ворси тайӧ гармошканас жӧ, тайӧ эз на сэки гармошкаыс вӧв. А Настя Заволокинас на 20 лет ветлім Иваново мужикъяскӧд. И ачыд вӧлін Кӧрткерӧсын локтіс. Да, Кӧрткерӧсын вӧлін. Да. Но тэ унаысь ветлін, да? Да. А вот тэнӧ эз корлыны золотой десяткасӧ, если ме тӧда, вилин? Двадцатка, двадцатка. А, двадцаткаыс тэ вӧлін? Меным локыліс, каждый год локыліс, мыйкӧ Новосибирскас ветлыныс, да, ме кытчӧ, сьӧмыс абу, кытчӧ сэтчӧ муннысӧ. А, но ылӧ, ылӧ колӧ. Да, ме кӧсйи ветлыны, но ме тоже эг ветлы. Вот таво меным буквально тӧрыт локтіс нӧшта приглашение, медым сэтчӧ, сійӧслӧн юбилей таво лоас, Заволокинлӧн, «Играй, гармонь» имени Заволокина, да? Так что управление культуры, мися, муниципальное Визинга, да? Да. Визинга. Корсьӧ сьӧм, медым мӧдӧдны Александра Голосова, да, Александра Заволокина, кӧсйи висьтавны, Заволокинъяслы висьталам, да, Голосова, медым сійӧ ветліс Заволокинъяс фестиваль вылӧ, да, и петкӧдліс миян коми мусӧ, тійӧ зэв бура ворсӧ, и, мен кажется, татшӧмъяс, вот, кыдз тэ ворсан, оз ворсӧ, оз ворсӧ. Ещӧ ӧтик песня кӧсъя. Давай, давай, сьыв. Ми только радӧсь. Тайӧ гудӧкыс кӧ лоис вичко дорлы узьнысӧ, оз сет бара. Гудӧк Наста дорӧ воис, сӧмын Наста мыйлакӧ оз пет. Наста, мича Наста, Наста, муса ныв, петавлы кӧть аски талун кӧ он кыв. Рытсӧ, войсӧ тані гудӧк сьыла, оз рӧ куньлы синсӧ Наста ныв. Оки гажа кӧка ывла вылас, оки шоныд ворсӧ золӧн сыв. Наста, мича Наста, Наста, муса ныв, петавлы кӧть аски талун кӧ он кыв. Мый нӧ эськӧ Настаыскӧд лои, мый нӧ сійӧ вичмасьӧ, оз пет бара. Гудӧк Наста дорӧ воис вичко дорӧ узьнысӧ. Наста, мича Наста, Наста, муса ныв, ставлы кӧть аски талун кӧ он кыв. Наста, мича Наста, Наста, муса ныв, ставлы кӧть аски талун кӧ он кыв. Зэв мича. Тайӧ кодлӧн сьыланкывйыс? Тайӧ кывъясыс Лодыгинлӧн, а музыкаыс, сьылан ногыс Марк Новоселовлӧн. Да, зэв мича. А тэ Марковка вылӧ нин ветлін? Да, да, ветлін, тайӧ сьылін, да? Да, зэв мича сьыланкыв, и тэнад вот сэтшӧм прям коми колорит, коді выйым, вот сэтшӧм мелі, шань, да, вот сэтшӧм кутшӧмкӧ абу гора. Дерт, тэ коми олицетворяйтан коми музыкантсӧ. Абу ми, кыдз ми тадзи, да, петам да сьылам, гажӧдам йӧзсӧ, а тэнад именно сэтшӧм севернӧй подача. Миян колис неуна здук, мысти колӧ помавны, 3 минута. Вай нӧшта кутшӧмкӧ гажӧд сьыланкыв, веям сэтшӧм жӧ, вот, кодӧн тэнад кажитчас. Роч сьыланкыв позьӧ сьывны? Да, мед, конечно, зэв уна комиӧн сьылін, рочӧн тоже, дерт, позьӧ. Ай. Разверну меха гармони, заиграю, запою. Эх, народу восхваляю тульскую гармонь мою, тульскую гармонь мою. Эх, гармошечка, гармошка, да чего ж ты хороша? Ты играй, играй, гармошка, эх ты, русская душа. На гармошке я играю, а душа моя поёт. Эх, народу восхваляю шуйскую гармонь мою, шуйскую гармонь мою. Эх, гармошечка, гармошка, да чего ж ты хороша? Ты играй, играй, гармошка, эх ты, русская душа. Я на кировской гармони заиграю, завлеку и девчонок голосистых звонко в пляс я зазову, звонко в пляс я зазову. Эх, гармошечка, гармошка, да чего ж ты хороша? Ты играй, играй, гармошка, эх ты, русская душа. Мы с гармошкою едины, словно не разлей вода. И полвека с ней родимой, верой, правдою всегда, верой, правдою всегда. Эх, гармошечка, гармошка, да чего ж ты хороша? Играй, играй, гармошка, эх ты, русская душа. Эх, гармошечка, гармошка, да чего ж ты хороша? Ты играй, играй, гармошка, эх ты, русская душа. А миян студияын вӧлі Александр Голосов, гажӧдіс тіянӧс. Став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз!